Grazie, grazie Grazie a tutti Grazie a tutti Il microfono, la camera è là, non devi guardare me Voglio salutare i miei genitori e tutte le persone che mi stanno guardando Ok, e i tuoi compagni di ballo, ok? Va bene Benissimo, allora Gaemari, Marina Studio Z Grazie Vamos con la becchetta Grazie a tutti Con il tuo amore e il tuo calore ovunque andrai senza timore Sei la mia forza, la mia strada, davvero tutto sei per me Sei la passione del mio cuore Un bacio tuo mi fa morire E questo forte sentimento luce a tutto tranne il tempo Quando mi dicono ma come fai rispondo la mia forza e lei È tutto vero amore, sai, senza di te non potrei La tua presenza amore, la tua presenza è un'energia che è un'energia che è un'energia che è solo Dio E questo forte sentimento Me ne accorgo solo adesso Ho il tuo amore, in ogni occasione, per sempre E la tua voce, in ogni canzone, nell'aria E poi è il tuo coscritto Ti amo, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo Questa baciata sensuale fatta solo di parole Mi fa capire l'importanza di una donna come te L'ho intitolata col tuo nome che si è inciso nel mio cuore E l'emozione grande e forte che si avvolge dentro me Senza di te non posso stare come un pesce senza il mare Come un giardino senza rosa o come una giornata uggiosa Sono vent'anni e più rimani La mia donna, la mia sposa Sei la mia vita, amore mio Tra me e te c'è solo Dio Stai con me stasera Voglio te soltanto Non perdiamo tempo Stammi sempre accanto Il mio cuore infranto Tu mi bruci dentro Me ne accorgo solo adesso Ho il tuo amore in ogni occasione E la tua voce in ogni canzone Nell'aria E il foglietto con scritto Ti amo Ti amo Ti amo Mi sto su Mi amo E fai piano E la tua voce in ogni canzone E la tua voce in ogni canzone Salutiamolo Salutiamolo Giulio Splomendo Come si chiama? Giulio Splomendo L'arrangiatore di questo pezzo Grazie Ga e Mari Grazie mille Grazie anche ai ragazzi della scuola di ballo Olli Desi di Arconati Grazie ragazzi Bene La musica E adesso ritorna il re delle belle gioie L'angerotto Eccolo qui Per continuare a cantare Tutto meraviglioso pubblico Marco la voce di Radio Z E tutta l'orchestra Grazie Grazie Senta un attimo Adesso dobbiamo prima chiamare tutti gli ospiti Poi faremo due canzoni finali Mentre prepariamo tutto Va bene? Sì Quindi dobbiamo chiamare gli ospiti Oltre a Mario Oltre a Mario Oltre a Mario Ago e Luisa E poi i nostri parrucchieri Ok Ma avevo visto che c'era anche Il fiorista Ma certo C'era Mauro Cattador Il fiorista Il fiorista Che è comparso C'è tornato Con le forse Mamma mia Che c'è Ah eccola qua Ci stiamo tutti Ci stiamo I nostri parrucchieri ci sono Vada pure Ma che belli E addirittura con la borsetta di Meryl Che belli Oh Meravigliose Bellissime Il nostro Mauro Il nostro Mauro Mamma mia Non ce ne avanza una per caso Ma certo Il nostro Mauro Sempre una marcia in più In più Grazie Grazie amici Alban Insomma tutti qui Qui siamo Tutti qui riuniti Tutta la famiglia I ballerini dove sono? I ballerini I ballerini si sono già vestiti Va bene Li salutiamo I ballerini della scuola Only Dance E arrivo al Gicetti Eccolo Il ballerino è lui Di Arconate Benissimo Bene Grazie amici Alla prossima volta Ci ha fatto piacere Che siate stati qui con noi Questa sera Ci siamo veramente divertiti E adesso la nostra musica continua Grazie Ga e Mari Grazie Allora continuo Prima di chiudere con Marco L'ancelotico del tifoso E poi il gran finale Ah devo cantare Sì sì E allora mi serve una spalla Grazie a tutti